Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini saya akan membagikan ya pengenalan aja sih ini tentang unit yang namanya dump truck HD milik Komatsu yang akan dijelaskan oleh Bapak Iqbal, pemilik akun Glidik Mancing. Nanti jangan lupa subscribe punya dia ya. Ya. Gimana Bapak Iqbal? Mau kenalan tentang apa nih? Jadi gini aja ya, kita mulai perkenalan sedikit-sedikit tentang powertrainnya lah. Tanya apa sih powertrainnya gitu? Powertrain apa sih Bapak Iqbal? Powertrain itu kita lihat di depan. Oke. Apa ini? Syuting. Ini bro, powertrainnya bro. Powertrain itu bisa dibilang urutan bagaimana sih dia bisa jalan, ada apa saja sih di dalam satu unit HD. Nah, di sini dari mana tenaga dihasilkan, kemudian disalurkan kemana, dan akhirnya menjadi tenaga putar di mana gitu. Oh, berarti powertrain itu biar unitnya bisa melaku gitu ya? Bisa gitu. Di Oh. sini ada urut-urutannya. Kalau secara garis besarnya kan di sini ada engine ya kan. Di sini ada engine. Oh, engine itu Maaf mesin ya? ya? Iya, engine mesin. Oh, iya. Maaf ya, sarung tangannya kotor. Jadi di sini kan engine itu yang menghasilkan tenaga ya, yang menghasil tenaga. Kemudian di sini dari engine disalurkan ke belakang melalui drive shaft yang bagian depan. Kalau di unit HD itu ada dua drive shaft. Jadi ada yang front, ada yang rear. Front depan, rear belakang. Mas, nyong gak ngerti ki drift shaft kowe apa sih? Jadi drive shaft itu bentuknya sih besi sih. Dia bentuknya besi. Oh, kayak itu ya? Kayak apa namanya? Kopel ya? Ya, kalau Oh, bahasa bengkelnya bisa dibilang kopel. Kan Nah. ada juga sama juga sebenarnya di dalam drive shaft ini ada juga. Kalau di bengkel tuh namanya simpang 4 ya kan. Oh Nah, iya. ini sama juga di sini ada juga. Kalau Oh, di iya. sini Join ya. Nah, Oh kalau di sini iya, namanya iya, join. join. jadi drive shaft tersebut fungsinya menyalurkan tenaga putar engine ke transmisi kalau yang bagian depan. Kemudian kalau yang drive shaft bagian belakang ini dia menyalurkan dari tenaga putar engine yang sudah disalurkan ke transmisi melalui drive shaft bagian depan ke diferensial. Gitu. Nah, apa sih fungsi drive shaft yang dari transmisi ke bagian diferensial belakang? Diferensial. Nah. Apa itu Mas Yo? Jadi apa ya? Oh, gardan kah? Ya kalau bahasa bengkelnya Oh ngomongnya iya, gardan. iya. Maklum saya orang kampung, mah. Sama juga fungsinya sama sih sebenarnya sama unit-unit lainnya kayak truk-truk. Oh. Dia kan fungsinya juga sama, teruskan tenaga putar sesuai dengan beban kan? Gitu. Kalau diferensial. Terus setelah dari itu gardannya gimana lagi? Kalau dari gardan kemudian dia disalurkan ke final drive. Final drive apa lagi itu Bang? Aku nggak tahu Bang. Final drive. Final drive itu gini ya. Kalau rata-rata di unit besar, di unit alat berat besar itu rata-rata pakai final drive. Di dalam final drive tersebut dia ada planetary gear. Nah, di sini dia ada reduction, pemindahan tenaga lah, ngomongnya gitu. Oh. Jadi biar di sini tenaga yang dihasilkan dari putaran di diferensial di sini masih bisa dibesarkan, bisa dikecilkan tergantung si apa namanya planetary gear-nya tersebut. Kan ada ukurannya juga di sini. Oh iya. Wah, ternyata gede-gede gini mantap juga Bang yo. Apalagi Bang yang ada di unit gede ini Bang. Langsung aja sampean ke anu aja. Belakang ya. Nah, nih coba lihat didelok ya, dilihat. Unitnya gedenya kira-kira segini. Ini ada yang lebih gede lagi. Ini termasuk ukuran sedang, ukuran middle, ukuran sedang. Ukuran sedangnya aja segitu. Coba kita lihat. Nah, buset ukuran sedangnya, men. Lagi. Itu bagian dalamnya itu. Set mesinnya segede itu. Bisa buat apa ya mesin segitu ya? Gede banget Bang. Berarti ini mesinnya Bang? Nah, ini
Ini engine. Itu ada apa itu? Ada FO-nya kan? Di situ Oh, bisa dilihat tuh. Nah. pairing order. Yo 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 yo. Ini filternya men. Oh, gede banget bro. Coba, tuh, coba lihat. Tingginya, tinggi banget. Oke. Tuh ada Bang Joni. Ngapain Bang? Aduh. Dari proses disassembly webshop assembly. Oh, disassembly apa itu Bang? Aduh, aku nggak mudeng ini disassembly, bahasanya kok keren banget ya. Oh, Lepasan damper. oh disassembly itu ngelepas. Duh, gede banget ya. Tuh buat ngedam, silindernya buat ngedam. Set. Nih. Kayak apa nanti? Wah, ini tangki hidrolik. Segede gini tangkinya, Bro. Berapa ratus liter ini oli hidroliknya aja ini. Mantap. Oh, ini yang tadi dijelasin Bang Iqbal yang namanya di vinyl drive ya, vinyl drive. Ya, vinyl drive itu untuk mereduksi itu berarti untuk mengurangi atau meningkatkan torsi. Nah, bilangnya seperti itu. Ini suspensi belakang. Kalau orang bilang shockbreaker, ini shockbreakernya mobilnya. Wah, pakainya apa? Ini shockbreakernya pakainya hidropneumatik, apa itu? Hidrolik dengan angin. Tapi anginnya bukan pakai oksigen, nanti meledak. Pakainya nitrogen. Ya, pakainya nitrogen, nanti ada olinya, nanti ngembang empis ini. Nih. Gitu. Jadi lebih empuk gitu ya. Mantap. Ini tadi yang namanya gardan. Coba lihat gardannya segede ini, Bro. Buset, itu cuma gardan aja. Lepasnya gimana ya? Nih, gardan. Lock. Gede banget. Oke, kita putar lagi. Set. Ini tangki solarnya, Bro. Loh. Tangki solar gedenya segitu coba. Mantapnya. Ya. Ini bannya. Bannya ya 2 meteran ini kayaknya. Ban 2 meter apa 3 meter ini. Halo. Set. Ini tadi Bapak Iqbal ya. 7027. Nomor Komatsu itu di atas. Oke, gitu dulu pengenalan unit HD tentang tadi udah dijelasin powertrain atau penerusan tenaga. Begitu saja cukup. Terima kasih, semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa ya, like, comment, dan share.